Lot pen karbilo chari asong tiripia mai hin pen dak ni tum tiripia sai hem along pherang ke mai ke phap ateng pen achtong dun pherang ke doana kote tum hasame ne tum karbilo chari asong ka chasong kardon pa jeglo kardon pini jasamet ne tum dak karbilo chari asong tiripia mai pen se tum bang so pherang ke mai phalo ne tum pherang ke mai phalong nilong nang chirap dunji lapu nili ri arvinat propaganda secretary ka songjati so la pen Polangli bangke office secretary KSS Central Committee akai sabam timu lalu pini jasme na tu pan pherangke mai ke phanang ko alam the bangke kapre kali karbiang long arlo jasme lo charlie risoi jang tum kedam tang chiklo jon jonia prang pen jasme kamang hu prong la pen kachini gang tung la pen ke jasme kamang hu prong la pen kaphere la so aputhak ni tum jasme kado we phan ke pachini Pansin tum jasme pherang ke mai phalo lake CUET putha Common University Entrance Test laso putha jasme tum pachini tung nasi CUET bangke kidam tang pinana nikan bangke jasme la Ministry of Education laso under National Testing Agency tumsi la postgraduate PG actually yang deng atlo apan jasme la keongdung National University along jasme entrance apartment amen ke thap dun longjia apartment bangsi National Testing Agency ban conduct pon lo ala bangso conduct pon bom si Central University long an bangke estimate la amen ke thap dun je pan college long ban university long bangke entrance test pin ni an jok plot si laso pensi ban bom si laso tengsi kithe tuman singang YC University long pon bom lo laso na taxi 2022 ninkan pen bangke Ministry of Education under National Testing Agency atum pen jasme la sono po aprang CUET ke Central University Entrance Test pusi lo laso pena phi bangke 2022 ben bangke Common University Entrance Test pusi lo laso irpondera pena phi bangke laso CUET bangke undergraduate UG ang deng along asitami keongdung la National University affiliated college tum long bangke laso CUET deng lo halatum ke deng asong thaksi State University tum same nonson Silchar University ben chenglok kado wela Assam State long tum same deng lo nasong thaksi karbiang long ke do ana college bangke keongdung college bangke Silchar University ben pina nasila bangso Silchar University pen ke deng dera joine karbiang long alota pining pen bangke CUET ben si CUET asat lang thega teng si amen cha thap long ko busi college pen along city na college ben same pangdak lo aso teng pen tum mar julong si dasemet hokpet lam ka chini je phan tum kedam tang jangmi po ni phai ner keparni Difu Government College principal along dampen ni tum chingki thanam lo la palang ni bang than lo je university ben bangke instruction atum phan ki pi bangke 20 to 50% bangke CUET ben sipining bangke amen thapon hi polam se tum han instruction dolo pusiang alang pachini lo asi ni tum ka chunuri kang tung bangke la pen hodan tum chunuri kang lo pen pinina tuma atheng no ben semen tum la college doana phani tum chunuri tung bang la lo jasemera bangke karbiang long ke lage jasemer inglong aso tum se jasemer ki ong lo khai society la pen da economically pen chenglo ka do we akisung pen logo chali aso ke sa katora ni tum ka do we chini pami nasi karbiang long lo ki doana college bangke Silchar University pen affiliated college tum se dame da Difu Government College pen chenglo ni tum phan jasemer 90% bangke CUET yang thekpen candidate pen si admission pinangji pusin tum hala sorni same tum chuni kang lo la pen laso alam thina tum same tum hin pherang ke chotai pen same tum chuni pan lo las bangso putha ni tum jasemer ka chuni ko alam thiba pen tum na than lo karbiang long ke lage khai so dak pa phihu pa khai pinak jasemer bangke dak karbiang long ke laso exam center bang non ma da welang aposila bangso exam center jasemer guwahati long pen chenglo ka do we long plini do dak klang lo pala so long jasemer ki ongdung atuma ke dak pidung tong khida ji pusi ma pidung ma ka sa doi pusi tum matha dam lasi jasemer bangke Difu la pen dongkam golongkama ji lahai lama college long an bangke jasemer bangke CUET ben bangke 90 CUET pen candidate pen 90% admission bangke pinai pusi tum chuni kon la pen ako jasemer ala bangso abirta na tum phan ke pangdak ni tum phanda so ka phere mi medo isi bangke ni tum lo chali ari sojan tum pachini tum jasemer bangke CUET ke lake karbiang long arlo noni tumle kesemar hormu dagali la pen Assam State atumle kesemar hormu dagali la pen tum phan jako nai pa bob ji pu phan le ma tum ka pachali awar sana bipide ji phan le kemang dagali la to asi la bangso ki mi bangela lo jasemet etum non penang na we mi atum logo charli phan la
higher secondary undet philo de sabso kamang hundu je alang tum pilo po ning hang alang tum ga charli gang tum alang tum ke thega subject ingwai be po ka pre subject ingwai peng ti sona do la se hola tum phansi de semer bang la so CUT bang ke semer alang tum la particularly subject alang tum ning hang subject tum exam pi pen hola so mirror thing sila tum han test la so result thing sila tum han admission people polam si pakrang la si nile chuniri tum bang ke pininga bangke da golf college pen stame alang tum na chakan lo alang tum ge 80% si people busi alang tum pulos dami tum bang 90% si ha stame lana alang tum han reserve do busi dami la tum bangke ki thega tum an bangke ki un tum ana bangke jakong do tum ana bangke awar side do tum an bangke la so CUT ba exam bang me sen pen tum ki pilun je phan tum chuni pan lo athe muning isi bangke la puson da 90% admission bangke CUT gal det pen da admission ke longji phan tum ning the abe la pen la bangke university ban si bang tum accept lo posi la ke muning silom bangke la ke CUT ke dovek na por pen center da muning lom ke da do kok thai po la sin la bang so phirang ke mai pen ka chuni tum bangke student tum same CUT bangke exam bang pidun pa minang po la pen ko ning the da do da melo ke pidun long liatum ke pidun non liatum bangke na tum admission long le ji po mathari noi golf college long same 90% ele pes same 80% ke da long weg je posi na tum la so bang ta ning the do na me la si pinia bangke jasmet bangke na hui me son hini do koklo isi bangke student tum phan CUT pidun noi pada ke toy thu ako CUT pidun de same ning binang nei pata ning pa the thu asi la so bang tum phirang ke tum la so bertai pa nai phan chuni bon la pen kijosin tum chuni na tum bangke kar bilo chali asom me chuni tum bangke mohe jong than lo aso CUT bangke jasmet exam center vidiat posi tum ge sun do koklo la si la bang so exam center bangke kar biang long la various place la kinangso sordim anlong an bangke aso CUT exam center bivek nangji busi kar biang long tum mas council ke japon tum education IEM benchanglok la pen kar biang long tum mas council ninga che thenai akha Dr. Tuliram Ronghang chief executive member benchanglok apena college along sname college along sname college principal atum sname dak dasame la so apot munthi si la so kistu munthi si university phan ke pachini la pen tum sname pena masin tum la bangso puthai tum center nangwek ji pu ke hang puthai tum through college principal pen tum university phan ke pachini la pen through executive member education in charge through pen tum assam government phan ke pachini sai bang tum claimant pu la se jasmet pini phirang ke ma ke phalam the bang ke la anwet lo CUT puthak jasmet la pilo po mangu pro nang nei po puthak se tum phirang ke mai nang phai lo